Ah, bonsoir Jean-Claude. Ou lé bien ? Sa va, sa va. Ankor in émisyon de kuizine. Konm in mardi, toujour. Konm in mardi, in. Mé la, sé pa nou ki kuizine se soir, mé sé ou osi kan mèm in ti pé kuizine se soir. Non, nou fé toujour in ti zafèr. Ouais, ouais, ti zafèr a koté. O ka ou. Parske lékip ki vien va fé kari bishik avèk boukané dedan. É aou, a koté, ma la vi, ou tann koupé, in, ou sa fé in sivé séof. Ouais. In, parske nou sera nonbré, nou sera apré in trantèn se soir avèk tout lé zékip réini. In ti pé de politik osi, parske lémisyon politik la komansé osi in ti pé. Ouais. Mé bon, kan lémisyon sera difizé, la politik sera fini. É se soir, sa fé in sivé séof. Oui. É apré, ou sa fé osi in kok, non ? Mé la pa kont, sa. Ah bon, dakor, alor, bin, donk, sivé séof, épi banna i fé zot bishik. Voilà. In ? Lé bon, alor ? Apré, nou fé in pé de grin. In pé de grin ? Bin, lé bon, alor. Bin, sa, sé bon, lé bon, mé nou profit, mé mésyé Sainte-Suzanne, li apèl Dominique. Oui. Yèr, ma la rankont ali, bon, li va bien savoir ke li la koz avèk moin yèr dan lantèrman. In, in. Épi, kondoléans a la fami Balazi, parske zot la pèrd in sèr yèr. Dakor. É lé maléré, bin, lé konmsa, la vi lé konmsa, in. Apré, bon, mi fé in ti big up pou mésyé Dominique. In ti koukou. Lé bon, la. Ok, bon, mi lès aou prépar lo sivé, é kan banna i ariv, nou rokomans avèk zot, alor. Ouais. In ? Lé bon. Patrick, lé bonèr, ou di, ou lé o zépis, ou ? Oui, lé o zépis. In ? Ah bon ? Bin, banna i mèt o tomat parske sé lanivèrsèr de Christian zordi, in, Malo. Ouais. Donk, la, son lanivèrsèr, li fé pa rien. Ouais. La, kan li tann mèt do ri o fé laba, non, ou va alé voir ali in kou. La pa di konmsa pou son lanivèrsèr, li fé pa rien. Ouais. In, ou va alé voir ali in ti kou. Christian, koman i lé ? Sa va, Jean-Claude ? Bon anivèrsèr. Mèrsi. In, alor, zordi, ou la vièyi in pé plis. Zordi, gro gato anivèrsèr. Gro gato anivèrsèr, voilà. É la, banna i mèt o mak do ri o fé. Ouais. In, 44 kilo pou 40 pèrsone se soir. Voilà, voilà. In ? Bon, éspéron ke donn manzé tout lo moun. Oui. In ? Lé bon. Non, non, mé mi pans ke sera sifizan. Sera sifizan. Apré, si i mank, i mèt in kilo, ok. Mé bon, ouais. Donk, i mankra pa, mon ami. In ? Lé bon, alor, in ? Ok, alor, bin, nou artrouv in instan. Ok, ok. Lé bon. Ok. Toto, sa fé revenir le séof, in. Ouais. Nou va mèt in pé poiv dedan, in pé de sèl. Ouais. É rienk sa mèm pou linstan, in. Ouais, ouais. É la, sa fé rann ali tout son lo, la, in. Ouais. Mé bon, nou mi apré. Sé le mélanzman mèm, sa. I fo mélanzé. Fo mélanzé parske koman sa va ? Bin, in ? Anou, sa va, sa va, sa va. Lé bon, in ? Ah, ou sé Jean-François, non ? Non, Olivier, Olivier. Olivier, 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 voilà. In, é la, nou lé antrin prépar bishik konmsa, la. Anfèt, sé pa bishik, sé bishik fré dan Rivière des Marsouins. Kan i di kréol, i pran ankor soin Pèr Noèl, ou ? San konté ke la, la pèsh bishik lé intèrdi, donk. Son frèr lé pèshèr bishik. Bin, bin, voilà. Non, la pèsh bishik la arété le 31 janvié, in. Moin la mèt an sashé pou le, janvié, in. Moin la mèt an sashé pou le transpor, mé... Ah, sashé pou le transpor. Donk la, sa fé in afèr ke lé pa koni davans, sé bishik avèk boukané dedan. Sa mélanz boukané, moin la fé sa in foi pou in kamarad. In. Nou la trouv super. Ouais. É la, mi vé, bin, konm mi koné isi, i èm bien, truc un peu, i sort de l'ordinaire. Ouais, ouais. Donk, mi fé sa pou zot osi. Bin, lé bon. An éspéran ke zot va èmé. Lé bon, nou éspèr. In, non, i doi èt bon, in. An prinsip. De tout fason, ou koné, la poin rien i étonn anou, konm la, in. Voilà. Épi rien i étonn anou, in. Sosis, rougay sosis, i fé ninport koi. Ba, nou néna in pé, gard koman i fé rougay sosis an déor laba. Alor, in. Donk, i fo éséyé, in. Bon, la, nou na kat sashé, machin. É sa, i rann bien, nou na in ti pé boukané dedan. I rann bien sa. In ? Le boukané, sa bouyi laba. Tann bouyi, in, fine mèt boukané bouyi, in. Voilà. Na dot moun la arivé, bonpé d'moun la arivé la. In, bon, nou va alé voir sa in instan. Ou na d'moun i prépar zépis tout-à-l'heure. Oui, bin oui, la, i prépar pou le kari bishik o boukané, d'Olivier. Kari boukané o bishik oubien kari bishik o boukané ? Bishik o boukané. Bishik o boukané, alor. Ah, fo bien présizé. In ? Fo bien présizé. Fo bien présizé, alor, in. Lé bon, dabor, la, le boukané, i bouyi la déza, la, in. In, nou va voir dan in ti instan, alor. É sa, sa fé pa rien, in, mèt dan posh. In ? Ah, nou aprési. In, aspèr kui. In ? Ah, i abit. Sa va, bon, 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 sa va, bon, bon. Mé bon, de tout fason, sé pa tro konpliké a fèr, in. Non, in instan, sa, vit fé, ouais, ouais, ouais. Nou va bien régal anou apré. Lé bon, dakor, alor. Ok. Oh, bin non, pa gèsh, sé pa nou. Non, sa sé ou ? Pa di la pèsh. Ah, di la pèsh. Pa di la pèsh, in. Ouais. É konm la, aktièlman, la, ou dizé ke konm ou manz pa la viann, in, ou di, ou kas pa la tèt, in ti bishik. In ti bishik, bin, mèt boukané dedan. Bin, mèt boukané dedan. Mé sé... Sa, par kont, sa sé la une, sa, in. Ah, ou la mèt kotomili, bin, mèt boukané. Ah, dakor. La, la, mi koné pi kosa banna sa di, la. Ah, bin, ékout, shakinn i voi midi a sa port. Ah, bin ouais. Lé bon. É koman sa fé in ti pé poison la, la ? Sa pou nou dé, pou nou dé arbon, bin, in ti kari. Ouais. Donk, in semèn ou amenn, in semèn arbon i amenn. Ouais, voilà. Lé bon. Dakor. Lé bon. Bon, OK, alor, lavé poison dan frizidèr, bon, lavé amené dèrnièrman. Mi di pa rien. Hein ? Non, la di, ramas kan pou proshèn foi, fé in émision spésial su lo poison. Lé bon. Lé bon, OK. Mèt in ti pé lo tin osi dedan, hein, pou fé bouyir ali, hein. Lo tin. Apré, néna lé zépis, ou koné. La fine mèt lé zépis dedan, la ? Oui. Kosa la mèt la ? La mèt de sèl, poiv, zirof. É zirof, hein, voilà, hein, é lo tin. Voilà. É la, i lès ali bouyi, i lès ali rann son lo tout. Apré, i rédui, apré, nou mèt lé zoignon, nou mèt lay. Ouais. Apré, de vin. Lo vin, voilà. In sivé a la kréol, hein. Voilà. Voilà, OK. Koman sa va, toi ? Ça va toujours, hein ? Ça va toujours. Parti koifèr, hein ? Bah oui. Hein. Parti koifèr. Hein. Ou manz bishik avèk boukané, ou ? Sa gouté. Hein, ou la u losti ? Non, losti ? Ah, mi vé pa losti, la, moin. Bon, alor, ou manz bishik avèk boukané ? On va goûter. Ou va gouté ? Première, on va goûter. Ah, lé bon, alor. Sinon, la, sé vésé a fin. Ouais. Ouais. Ou fé bishik avèk boukané ? Oui, bah oui, il faut goûter, il faut innover un petit peu. Lavé sosis avèk boukané avan, mintnan, na bishik avèk boukané. Ben, m'avais jamais goûté non plus le saucisse avec boucané, donc voilà. Ce sera l'occasion. Lé bon. OK, alor. Rajout de lo dan lo boukané, la. De fé lé for, tèlman for. Ouais. I sèk tro vit. I sèk tro vit, alor. Donk, oblizé ramèt de lo dedan. Ah ouais. Voilà. É la, mi atann griyé o maksimom, hein. Lé bon. Pou ke la tékstir, i atann bien, hein. Lé bon. Fo li lé bien mou, alor, hein. Voilà. Gard koman li tranm la, hein. Voilà koman li tranm la, hein. La pèy, la pèy. La pèy, hein. Rougay de koi ? Rougay kap. Kap. On dirait des petits coquillages là, à la rivière. Kap. Des capes. Ouais, des capes, des capes. Ah, voilà. Ça, c'est pas un cornichon, ça ? Oui, c'est comme cornichon, il est acide. Ouais, ouais. Et là, un bon rougail avec un bon piment cabri dedans, les oignons et tout. Ah, voilà. Donc, on va mettre de l'ail, les oignons. Oignons, piment, un gros piment. Ouais, et un peu, les oignons, ça met les oignons, là. Ouais, mèt pa de luil dedan. De l'huile aussi. Un peu vinaigre, plus besoin. Non, de l'huile. Ah bon, ben non, voilà, il est acide. Hein, il est acide. Ouais, pas la peine. D'accord, alors, hein. Et ça, il fait bien manger, ça. Fait bien manger, ça ? Ouais, les oignons. Ouais. Un peu d'oignons, voilà, les oignons. C'est bon. Et ça, i rann sèrvis le lendemain matin aussi, ça, i rann pa sèrvis le lendemain matin. Ah oui, apré, pèy la douane, non. Pèy la douane, non, konm matin, sa, hein. Ah oui. Mé lé bon pou la boush. Lé bon pou la boush. Ouais, voilà. Voilà, bon ti pé zoignon dedan. Oui, ouais. Au moins, néna pou tout le monde. Oui. Et puis, ben, i shanj, olié de demann tout le tan rougay mang, sos piman, sos sitron. Et là, c'est différent. On va mettre un petit morceau konbava aussi dedans. Ah, un petit morceau konbava aussi dedans. Ouais, ouais. Ah, ben voilà, le gou sera bon. Ouais, bien mangé. Ah, bon, et les capes comme ça, on trouve partout en grande surface, ça ? Ah oui, partout. Des fois, un petit bocal, là, m'a pris une grosse boîte comme ça, i gingn pou tout le monde. Ouais, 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 ouais. Ouais, mais sinon, on en a un petit bocal. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. I shanj, i shanj, manz ot shoz. D'accord, alors, OK. Allez, à tout de suite. La piman. Ah oui, c'est cap. Toto, ou koné pa kap ? Ouais, c'est la sauce. Hein ? La sauce cap. Koné pa kap, ke le kap kap. Kap. Kan li gingn kap kap. Lé kap. Lé kap. Hein, sa i fé tartar avèk sa défoi. Ah, d'accord. Fo fé tartar, mèt dé kap dedan osi. Li lé in pé konm kornishon, li, ouais. Kornishon, hein. Ben, mé la, fé avèk sa, la, mé bon, apré sa, i fo pa prann bonpé sa, parske sinon sa, i anvoy aou tout de suite, hein. Ah bon ? Ah bon ? Ah, i anvoy aou demin matin, hein. Donk, lé for, alor ? Ah oui, lé for. Non sèlman lé for, mé li lé trè asid. Pa bezoin fé sos piman. Na zinzanm dedan, na konbava. Pa bezoin fé sos piman, i akonpagn, sé in akonpagnan. D'accord, d'accord. Ouais, i shanj de sos sitron, tout sa. Voilà. Voilà, voilà. Toto, i rédui, la. Ah, oui. Ah, li pran in ti pé le tan, mé li rédui, hein. Ah, ben, demin, li pran le tan, mé omoin li lé tann. Voilà, voilà, omoin li lé tann. Hein, hein. Ah, néna louké. Néna louké. Hein ? Néna louké. Bon. La, sé louké. Dan 5 minit, ou mèt lé zépis la, alor, dan out sèrf, hein. Ah, le vin fine arivé. Hein, Malo ? Le vin fine arivé. Voilà, bon. É la mizik la komansé. Voilà. La, kosa ou vé ? Ah bon, i port son do ? Eh, donk, pou nou la. Eh, sé anivèrsèr Malo. Anivèrsèr Malo. Eh, Malo ? Joyeux anniversaire Malo, joyeux anniversaire Malo, joyeux anniversaire Malo. Joyeux anniversaire. Ouais. Malo. Eh, pa bezoin port sou do. Non, pa li. Pa li. Ah, zamé. Eh, Jean-Claude. Oui. Koman la fé la, mi trap pa bon. Trap pa bon ? Ah. Voilà, on va dire comment, où il y a une musique, nous, ça, il y a des... Bon, nou kontinié la kuizine, nou kontinié. Nou kontinié. Konm nou lavé di talèr, hein, in foi ke le sèrf la fine bien rann son lo, fine rédui, nou mèt zoignon dedan. É apré, tout lé zépis, hein, lay, zinzanm lé la osi, hein. La, mintnan, nou lé avèk lay dedan tout de suite. Zinzanm, nou va pa mèt parske, moin, konmsa, nou va mèt zinzanm talèr kan nou la fé bouyi, hein. Oui. Voilà, kan nou fé rédui, nou mèt zinzanm dedan. La, néna rienk zoignon avèk lay dedan. É la, dan in ti instan, nou mèt son vin, la. Tomat avan, tomat avan, hein. Ébin voilà, Patrick amenn tomat la. In ti pé tomat dedan. Sa i mèt pa bonpé tomat sa, non ? Non. Pa tro, hein ? Voilà. Voilà, in ti pé tomat dedan, hein ? La, la, sé. Ah, i fé plié konm la, la. Hein. Donk, salad de kap, ou la mèt in ti pé zoignon vèr. Zoignon vèr épi pèrsi. É pèrsi osi. Oui, sa i donn in bèl koulèr. Ah, moin, mi, koman i di ? Ah, mé non. Mi revizit. Ou revizit a shak foi, alor. Ouais, mi revizit, moin. Bèl é bien. La, d'apré la koulèr, mi voi kosa i mank. Ah, dakor. Ouais. Dakor. É lé bon, banna la gouté, la di amoin lé trè bon. Ah. Ouais. Mé si banna la gouté, lé bon, alor. Ouais. Mi di rien. In idé pou fé kan ou na d'moun, sa, rougay kap. Lé bon. La, ou rajout le vin dedan, hein. Voilà. Alé, ou mèt in ti pé. Noy ali bien. Apré, mèt in ti pé si la fin. In ti pé si la fin. Ouais. Voilà. Une bonne vieille bouteille de vin royal, hein, d'un bon civet CRF de La Réunion. CRPI, bien sûr, hein. Oui, oui. CRPI, hein. Sivé, normalman, ou doi pran se vin la. Ah bon ? Apré, défoi, néna in vin lé bon osi, sak ou pran dabitid la. Ah, moin, mi pran du Cahors, moin. Voilà, du Cahors. Cahors. Mé sinon, dopi lontan, ah, moin, mi touzour kuizine lontan, ma vi. Sé pou sa mi di toultan, moin la kopié, parske fo pa di mi koné, mi koné in mèrd, moin. Ouais. Mi la kopié. Bann gramoun lontan, i sèrv vin royal, bien Kiravi. Ah, oui. Sa. Mé la pi sa Kiravi la, non ? Oui, mé la rès touzour le royal. La rès royal. Covino, Covino, voilà. Covino, Covino. Non, Covino, sé le fabrikant. Hein, enfin, le vendeur. Fabrikant, sé li fabrik, voilà, le vendeur. Ouais. Mé sé touzour le vin royal. Ouais. Apré, zordi, le moun, bon, si na pa vin royal, i mèt rien. Apré, sé in vin d'Espagne, sa, hein ? Ouais. Parske mintnan, i apèl pa li vin d'Espagne, koman i apèl ali ? Vin des pays de l'Union européenne. Parske mèm le vin osi, la, li la fine alé a l'Union européenne laba, li. Avan, la, lavé ankor El Zaya, mi koné pa si ou rapèl sa. Apré, lavé Sidi Ibrahim. Ouais, Sidi Ibrahim. Ah, Sidi Ibrahim. Mé sa, i manz avèk kouskous, sa, i boi kouskous, sa, Sidi Ibrahim. É mintnan, in ti pé bann zarab, hein. Ouais, ben, Ibrahim, Ibrahim, sé sa. Bon, lé bon, nou lès ali kui, alor. Ah, la, nou lès in ti fé. Ouais. Lès ali kui dousman. É apré, nou rovien. Alé. Apré, lé bon. É ben la, sa fé zot mizik, parske la pankor komansé, la, hein. Medley, medley, medley. Medley, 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 mizik boukané. Voilà. Atansion, bril la-o, hein. Alor, bien, an mèm tan la mizik, ou prépar out ti kari poison, la, hein ? Ouais. Ouais. Prépar ti kari poison. Ouais. In ti pé piman, in ti pé tomat, in ti pé zoignon. In ti pé tomat, in ti pé gro piman, in ti pé zoignon, in ti konbava. Ouais. In ti rodé su le pié, in ti pé lay, in ti pé zinzanm, in ti pé gro piman osi. Voilà. Hein, gro piman, non, piman kabri. Bien, profit la mizik i zoué la. Ben, in big up a tout mé bann kamarad i gard amoin. Lé bon. É ben, big up a tout La Rényon, Métropol, Lé bon. Maurice. Bon. Ok, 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 lé bon, la. Hein ? Bon, kan lémision va pasé, pétèt ke lé politik sera fini. Mé aktièlman, nou lé ankor an périod politik, hein. Ouais. Donk, in big up a tout lé politisien é a tout lé kandida, sé 70 kandida ki la bien voulu, la eu le courage de se présenter dans une élection aussi courte, une élection ke mi diré champion du monde en termes de campagne. Bah, peut-être il y aura de nouveaux candidats qui sera présents à la fin. Ah oui, peut-être, et qui sera présent à l'Assemblée, parce que on ne sait jamais. Hein ? Peut-être qu'il faudra un sang nouveau aussi, qui sait ? On souhaiterait que le nouveau candidat est en place aussi. En tout cas, quand l'émission va passer, mi pans ke nou sera. Lé bon ? T'inquiète, moi je suis toujours là. Lé bon, ok. Allez. La, ou komans out poison, la. Hein, li komans son poison. Ouais. Komans son poison. Ah, mé kosa ou la mèt si poison la, non ? Hein ? Kosa ou la mèt la dsi ? An fèt, dan la, néna in ti pé kaloupilé, in ti pé silon, ouais, in ti pé zinzanm. Voilà, i koz for laba. In ti pé d'luil dan la marmit. Voilà. Hein, ou la mèt mèm in ti pé kaloupilé dan le kari poison, alor, ouais. Bin, kaloupilé, silon. Kaloupilé dan le kari poison. Kaloupilé, silon. Ouais. Lavé in ti pé, lavé in piman kabri dedan la. Ah oui, piman kabri, parske ma amenn piman kabri zordi. Bin, ma la mèt dedan, ou va gouté apré. Ah, bin, lé bon, alor. Ok, alor. Hein ? Hein ? É la, nou sa mèt é mèm in ti pé sitron osi, alor, apré, sur le koté osi, alor, hein ? Bin. Sa, sé poukoi, sa fé zoli ? Sé, bin, a la fin, ouais. De luil, in ti pé kaloupilé dedan, lé zoignon tout de suite par dessus, ou la vi sa ? Hein ? Ah la la. Hein, lé gayar, non ? Super. Eh, super. Giovanni, koman sa va ? Sa va, kosa i manz aswar ? Ah, i manz in bonpé zafèr. La, pou linstan, sé in ti kari poison, bien pou sak i manz pa la viann. Ah, té... Non, parske néna in kari bishik, mé sé pou sak i manz pa la viann. Ah, bin oui, bin, sé... Non, non, sak i manz la viann, parske dan le kari bishik, zordi, kosa néna ladan ? Non. Apré kaloupilé, koton midi, hein. Néna boukané. Na boukané dan le bishik. Ah oui, sé vré. Sé lasasin, alor. Hein ? Sé lasasin, non ? Ah, mi koné pa. Si sé lasasin, mé an tou ka, mé sé koi la viann ? La viann, sé koi ? Koi, na sivé sèrf. Ah, bin la, oui. Sa bien manzé, la. La, oui. Hein, voilà. Bon, sèrf, alor. Ou la vi sa ? Ouais, oui, koman lé zoli son ti préparasion, hein ? Non, bien, bien, bien. Bernard i èm bien préparé, hein ? Hein ? Ou la vi, hein ? Bernard i èm préparé. Hein, li èm kan lé zoli. Ah bin, sé bien. Li èm kan lé zoli, hein. É la, ou mèt out ti préparasion de piman avèk de lay é zinzanm, hein. Sé sa, hein. Le sèl, la, avèk ? Bin, pankor mèt de sèl, la. Mèt de sèl apré, alor. Bin, hein ? Pankor. Dakor, dakor. Sa mèt le in ti pé tomat tout de suit dedan, ou voi konmsa, i déglas in pé le fon de marmit. Ouais, pou pa i bril. Hein, pou pa i bril, hein. Pou pa i bril, la, Giovanni. Ah oui, voilà. Pou pa i bril, hein. Parske si i bril, lé pa bon. Ah, bin oui, voilà. Erèzman. I vé dir k'ou lé tro pré. Ouais. Non, ou pé zamé zoué la, ou ? Mé i san bon. I san bon, hein. I san bon, ouais. Ah oui. Parske i mèt in ti pé vin dion dedan. Ouais. Sé in ti indien, sa. Ah, bin voilà. In ti pé koi, vin dion ? Silon. Silon, silon. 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 Hein ? Voilà, exactement. Voilà. É sa, sé la sos. In ti kou d'min, mé la, sa va alé bat karé, alor. In ti kou d'min. T'as vu ça ? Hein ? Fantastique. Fantastique. Ouais. Ça sent, ça sent bien. Ça pique le nez un peu, hein ? Ça pique un peu le nez, hein ? En effet, oui. Ouais, mé la di ke la kuizine kréol, la, hein, la baz, sé la sos, sa. Donk, nou atann la sos, hein ? Sé vré ke la baz, sé la sos, hein ? La sos, sé la sos. La baz, sé la sos. Ouais. Ouais, lé bon, hein ? Eh, aou la, hein ? Bon, ou lé avèg, ou voi pa, mé ou san bien. Ah oui. La, ou san li koman lodèr i rant dan le trou d'né, la. Ah oui. Hein ? In dégazman, la. François, i rant dan son trou d'né, lodèr. Nou va demann ali koman, avèk lodèr, li fé in zimaz dan son tèt. Ah, ouais, ouais. Èske la, ou gingn fé in imaz dan out tèt, la ? Non, la, in pé difisil. In pé difisil. Mé ou san in ti pé sak néna dedan, ou pé retrouv in ti pé le parfin dedan. Ouais, tout lé zingrédian, tout lé zingrédian. Ou san lodèr tomat ? Oui, zingrédian, tout lé zingrédian, i san lodèr diféran. Ah, lodèr piman osi, i bril le né, la. Ah oui, ali, i rozoinn aou, li. Ali, i rozoinn aou, li, hein. Ah oui. Voilà, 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 voilà. Ah, ou lé batèr, parske ou marsh a kou d'dé baton, la, la. Ou la romarké, alor. Bin, é talèr, sa fé la mizik pou nou. Oui, talèr, fé la mizik. Ou lé batèr, ouais, avèg, hein, i fo le dir. Oui. É ou koné out bann zinstriman par kèr, tout sé tanbour, ou sé par kèr. É li demann si i pé sèrv la batri. Parske li amenn rienk in ti kès klèr. Mé li di, kom néna in batri, li va, sé la promièr foi li zoué si in batri. Li sra kontan. François lé mantèr. Sé vré. Non, moin, ou la romarké, ou la romarké. Promié foi li zoué si in batri. Ou la romarké, hein. Li la romarké, ma romarké, bin, hein. Donk, talèr, ou sa fé anou osi in ti démonstrasion sur la batri. Inkièt pa. La, ou ékout solman, mé kan ou tap, ou koné sa ou tap, mé fé in ti antrènman avan. Voilà. Ou tès in ti pé avan. Ou tès, tès, hein, ouais. Lé bon alor, hein, ok, hein. Ok. É zot la, zot, vous jouez avec lui depuis longtemps ? Oh, ça fait 2-3 ans. Ah ouais, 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 ouais. Ah, on a commencé avec la Covid. Ben ouais, ben ouais. Et la confiance est là, il y a pas de problème, hein. On pouvait plus jouer l'orchestre en cuivre, alors, ah ouais, on s'est mis à la guitare, voilà. Ah, donc c'est récent. Hein ? Et quand il joue, il y a pas de problème. Non, c'est pas... Hein ? C'est du 100% sûr. Sûr, non, jamais sûr. Jamais sûr, hein. Jamais. Là, aujourd'hui, il connaît pas ma batterie. Il connaît pas, voilà. C'est la batterie du studio, donc il connaît pas trop, mais il va prendre 2 minutes pour s'imprégner des emplacements, et ensuite, après, bah, il va jouer. Hein ? Oui, c'est vrai. D'accord, alors. Ouais. Ok, bon, mé sa va in ti kou Bernard, moin, parske sinon sa, li va me krier apré. Oui, Bernard, in ti pé sitron, la, in foi ke tomat la bien été revenu, la sos lé bien la, hein. Ouais. Ou voi, la sos kréol, sé vréman la baz, hein. La baz. Hein ? Hein ? Si ou fé in kari poison, ke sos lé pa bien fé. Ah oui, lé raté, hein. Raté. In kari. La poin gou apré, lé san gou. Ouais, ouais. In ti pé zinzanm osi dedan. In ti pé zinzanm dedan, hein. É la, nou sa mèt nout poison. La, sé la bone kuizine kréol. Ah, voilà. É la, sa mèt lo poison dedan. Gou péi. Voilà. Eh ben, non, gou kréol. Le gou kréol. Hein, Bernard Gou Kréol. Sé sa son truc. Le gou de La Réunion. Ouais. Sa va, toi ? Hein ? Ouais, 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 ouais. La, sa va konmsa, film pa li, parske pétèt li lé avèk son métrès. Ben non, mé koné pa, moin, isi, ou koné koman i lé, hein ? On ne sait jamais. Ah, lo poison ladan. La, lo poison la dedan. É sa, sé in poison i kui vit, sa, bien, la. Sa, sé koi ? Du thon, l'espadon ? Sa, espadon. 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 Ouais. Ben, koman i apèl, ah, sé pa lo kartié fransé, mi koné pi son non. Ah, la poisonnerie de quartier français ? Ousa i vann non, ousa i vann légim tout la. Ah bon ? Espace Fraîcheur. Ah, sa sé Espace Fraîcheur. Sa sé Minakshi, sa. Ah bon ? Ben. Sa fé plézir in gran shantèr de La Réunion. Ouais, oui, oui, oui. Sa fé plézir in gran shantèr. Parske, ah oui, pa in gran shantèr. Non, moin sé rien, moin. Ou in gran batèr. Ali in gran shantèr. Moin in gran batèr. Ah, moin in gran batèr. Voilà, voilà. Ali, ou bat zinstriman de mizik. Dopi tan pti, mi lé in gran batèr. Ouais, ouais. Li lé in gran batèr dopi tan pti. Dopi tan pti. Zordi, li bat la po. Li parèy la. La, ou la rajout gro piman dedan, hein. Ou la rajout gro piman, hein. Ouais. Alé, pran lo kuiyèr. Non, mé ma pran avèk lo doi, gard sa. Kréol, sa. Kréol, sa. Hein, sa kréol. Hein. Lé bon ? Ah oui. In pé sho, hein ? Non, bon. Mèt in ti pé sa pou in pé zoli, hein. É sa, sé koi, pèrsi ? Oui, parske lépa kotomili zordi. Ouais. Mèt in pé ramo dedan. Pèrsi, hein. In ramo de pèrsi. Ramo de pèrsi. Hein ? Alor, koman i lé, lé bon ? Trankil, zoli. Trankil é zoli. Fé in ti big up. In ti big up. Gérard avèk Marie, i abit laba an métropol Vendée. Ouais, ouais. Ben la, di pas lo bonjour é pas Mami Charlotte lo bonjour. Lé bon, lé bon. É voilà. Ou gingn fé in ti big up osi pou moin ? Oui. Hein ? Atann, mi donn aou in ti kou d'papié. Hein ? É gard in ti kou lo papié, parske madam, in ti papié zone. Hein ? Sé pou in patisié, in boulanzé. Hein, à Saint-Denis, mi kroi sé lo boulanzé Castel, hein, é li la di anou konmsa, non, mé lo papié lé kolé. Li fé in ti machin. Mé li lé konmsa, a lanvèr, sé Sylvie. Non ? Lé zanfan, lé kolé, dékol. Ah, in koukou pou Sylvette, Dania, Dorian, Cécilia, ouais, ouais. Castel. É big up azot. É Kanal Austral, i fé azot in gro koukou. É osi, mi di in koukou osi in ami ki suiv Kanal Austral tou lé zour, Bosviel Bernard. Big up azot é big up tout demoun La Rényon, sak i rogard Kanal Austral. Eh ben, yes, sir. Mèrsi. Mèrsi. Kashèt mon vèr. Ouais, non, ben, ma fine komansé, di pa, demoun va konèt apré. Non, non. De toute façon, ici, il ne boit que de l'eau. Voilà. Eh, d'ailleurs, c'est Patrick Persée qui nous doit inviter bientôt pour sa chanson terrible et terriblement efficace, Boire de l'eau. Boire de l'eau. Mais comme lui, chante Boire de l'eau, mais bois pas de l'eau. Alors, kisa nou néna la, nou néna ce soir une indiscrétion. C'est-à-dire un monde qui a un projet, mais il veut pas dire. Ouais. Sauf à nous tout seuls, parce que nou lé entre nous, hein. Ouais. Veut dire, si t'es à la télé, tout ça, non, mais entre nous, li va dire. Voilà. É li néna lidé pou in festival de cinéma, i vo lo kou demann ali. Sa demann ali ? Demann ali. Sa, le monsieur à chapeau qui vient voir pour cette indiscrétion-là, hein. Indice, é le Cresson, mi koné pa kosa i lé, na rienk la rivièr Cilaos, la, ou Salazie, ou na Cresson. Alors, indiscrétion. Alors, dis-moi. Monsieur Auré, li parl bokou, li di de bonnes choses, hein. Ouais. Mé ou pran li pou in politik ou koi, ou la ? Ah, mé mi di pa. Non, parske ou di li koz bonpé. Mé mi pans voir sa foto sur une affiche, là, ces derniers temps. Ah, ouais, ouais. Non, li la di amoin, lo zour li fé la politik, bin, sa lé kout pié dan son ki. Non. É moin osi, ma di parèy, mé amoin, sé dé. Non, ouais. Il ferait un bon député. Ouais, ouais, lès sa pou lézot. D'ailleurs, nous, les Français, nou néna une chanson sur le député, nous, hein. Je voudrais écouter. Ah bon ? On va écouter ce soir. Ah, ben, mais un extrait, parce que j'ai pas envie d'aller en garde à vue. Alors, on a des chansons à pas mettre entre toutes les oreilles. Ouais. Oui, mais on n'a pas trop d'oreilles ici. Ouais. Alors, nous revient sur Alors, nous revient sur ce cinéma-là. Oui. Cette indiscrétion de... Bah, à La Réunion, on a déjà eu des festivals. Ouais. Mais en général, c'est des festivals où on ne voit pas trop de différence avec ce qu'on peut retrouver en France métropolitaine ou ailleurs à travers le monde. Ouais, ouais. Alors que nous, à La Réunion, quand on fait des choses, que ce soit en matière de cinéma, en matière d'art plastique, en matière de musique, il faudrait nous essayer de faire des choses qui ressemblent un peu à nous, qui fait écho à notre tradition, qui fait écho à l'histoire de notre peuplement, qui fait écho aussi à toutes ces presque 300 ans de peuplement. Eh bien, en matière de cinéma, moin, mi pans ke, étant actuellement à Cilaos, hein, moin lé la depuis pas mal de temps. Ouais. Il y avait un cinéma à Cilaos, ah oui, il y en a toujours. Il y a toujours. Il y en a toujours. On est en train de refaire la salle, hein, elle sera livrée d'ici la fin de l'année. Elle sera livrée pour les 60 ans de Cilaos, hein. Ah ouais, l'année prochaine, c'est 60 ans, hein. 1965, 2025. Et on a envie de vraiment faire des choses formidables là-haut. Et un festival du film réunionnais, avec des auteurs réunionnais. Pas forcément des grands noms. Aujourd'hui, on ne connaît pas de grands cinéastes réunionnais. Il y en a des gens qui travaillent à La Réunion. Un festival du cinéma made in Réunion, c'est ça ? Exactement, ah ouais, fait ici même. Ouais. Ça veut dire made in, on veut dire fait par nous-mêmes. Parce que nous, on a des talents ici quand même, hein, et bien entendu, déjà, les acteurs, ils manquent pas. À soir, là, si vous voyez, ou la vi, Marie-François Auré qui est acteur ce soir aussi, donc, du coup, hein, n'est-ce pas, François, hein ? Ou lé aktèr osi ce soir, hein ? La, na rienk zaktèr, in pé mèm zako. Zaktèr avèk in Z ici. Oui, mais allons plus sérieusement dans ce projet-là. Très sérieusement, l'idée, c'est que tout Réunionnais, il peut être acteur, mais tout Réunionnais, il peut être cinéaste aussi. Ah ouais. Ou mèm, Monsieur Condin, ou lé cinéaste, ou néna in aparèy dan out min ki fé de la vidéo. C'est ce qu'on fait tous les jours depuis 17 ans. Exactement. Ouais. Et l'idée, c'est de dire aux gens, allez, fé zot cinéma. Donc, allons parl cinéma. Koman zot i mont La Réunion ? Koman zot i mont azot mèm ? Koman zot i mèt azot an sèn ? Koman zot i mèt an sèn zot kartié ? Koman zot i mèt an sèn zot souvnir, zot kont, zot imazinèr, zot fantasm osi, zot anvi de sortir des rangs, de sortir du quotidien, de montrer autre chose. Moin, mi pans le kréol lé kapab. Alors, on ne fera pas ça qu'avec les habitants, mais on va inviter les habitants à eux-mêmes être à la fois acteurs et en même temps scénaristes, réalisateurs de notre propre fiction. D'accord. Et l'idée, sa pa lès azot tousèl konmsa, nou va èd azot a fèr sa. Mé in festival amatèr, sa pa déplas in gran tapi rouz konm a Cannes, nou. Ouais. Bien entendu, nou va antour anou de jan ki gingn fèr. Bien sûr. On aura un jury, on aura aussi un programme avec une présentation de films, et cetera. Mais des films que sera fait par les habitants. En court-métrage ou des longs films ? Bien entendu, des courts-métrages, hein, pour des gens qui n'ont jamais vraiment eu une expérience de cinéaste. Des courts-métrages, un petit rapport très simple. Ah ouais. Mais il faut que nous reste dans la modestie. Un truc qui échappe à nous, aujourd'hui, nous rend de grandes affaires. Ouais, ouais. Mais être modeste, aller faire des petites choses, mais belles choses et très intenses, c'est ce que nous avons envie de faire là-haut. Au stade projet ou bien encore au stade, C'est au stade embryonnaire. Lé ankor anbrionèr, mé évidaman, konm nou néna l'indiskrésion, nou va dir, nou sra partenèr, évidaman. Bien sûr, ok. Mé la, sa, in ti kou, sa, ouais, in ti kari de bishik avèk boukané dedan. Et puis, très, très bientôt, monsieur le maire Thiellos sera là très bientôt. Oui, ouais, ouais, ouais. On aura l'occasion d'aller un peu plus loin, de parler d'autres grands projets pour Cilaos. D'accord, ok, hein, mé la, sé in instan, lé bon ? Atak le bishik. Mé atak le bishik ? Ok, oui. Sa atak le bishik, hein ? Lé bon, ok, alor. La, ou la atak le bishik, ou la, alor ? La, nou lé parti. La, nou lé parti. La, lé shoz sérièz, lé shoz sérièz i komans. Lé bon, dakor. Nou la fé dézord laba avèk out mashine la, la. Eskiz, moin la pran moun lay pou fé le frikas le grin, zariko noir. Ah, frikas, zariko noir. Mé nou va talèr dan zariko noir la, hein. Ouais. Lé bon ? Ok, la, nou lé o bishik la, hein. La, nou komans mèm. Nou komans mèm, hein. Mé la, sa ou fini lé zoignon, voilà, voilà, tout à fait, zépis dedan, parske lé zépis, lé la, té la, hein. Piman, le sèl, poiv. Non, sèl, poiv, non. Oubli pa kat zépis. In ti kat zépis, ouais, in ti kat zépis dedan. Ah ouais, ouais, in ti kat zépis dedan. Donk lé zépis abitièl dan in ti kari, hein. Dakor. Si lé bon la, lé bon, i manz, hein. La, nou razout, la, nou razout lé zépis, lay, tout sak i fo, konm in kari poison, lay, zinzanm, piman, konm in kari poison, konm in kari poison normal, voilà, voilà. Konm in kari poison normal, hein. Bernard, si ou vé poison, ou koné kèl zépis ou razout. Voilà, voilà. Hein ? Sa va tré vit, sa. Bernard, i L'idée de faire ce carry. Demann ali koman la ariv lidé de fèr se kari la, la. Kari bishik, hein, avèk, mé bon, la, ou vien koz dan mon zorèy. Hein ? Ou té pé demann amoin konmsa, hein. Non, parske ou lé antrin filmé. Ouais, mé aou té pé dir amoin, ou, parske aou koné, aou sansèr. Oui, ben, di amoin, di amoin. Sé parske, dan le tan, Olivier va rakont aou mié. Hein, ben, ah, Olivier va rakont aou mié. Alor, hein. Alor, Olivier, hein, ou la gingn in kou d'kongn parske ou la marsh in ti morso d'boi ki mal koupé atèr, ou la tonm atèr, é ou la u in révélasion. Non, pa ditou. Ah bon, la kat zépis dedan tout de suite, hein. Voilà. Au départ, mon momon, ki lé pi la, d'ayèr, hein, bon, la, kan la pi, kan bishik té ashté bishik, in demi liv, in fé konmsa, zis pou dir ki manz. Hein, hein. Konm nou té nonbré a la mézon, té razout lardon dedan pou nou. Ouais, ouais. Ah, moin, in kou, ma lévé, mi di, ah, mé, ma pé bon fé bishik osi, mé sa mèt lardon dedan osi, moin, parske, é koman la mèt, té pa bon. Moin pa èmé, té pa konm mon momon té fé mié ke moin. Donk, di kou, ma pi fé. Ouais. Mé in kou, mi té manzé èk kamarad, ma alé shèrsh bishik, mi di, ah non, fé sa nou dé ansanm, mé sé moin ki manz bonpé. Ouais. Mi di, mé la pasé pou nou dé, sa. Ou la mèt lardon, ou la mèt Boukané. Avèk boukané té i trèn par la, mi di, la, sa dan lo do tousèl, pou pèrsone i voi anou. Donk, di kou. Mé di amoin, èske ou fé sa avèk le bann bishik i vien d'lèkstérièr, oubien si ou na in ti kilo bishik Rényon, ou pé fé avèk ? Figir ou, mi néna in bon kamarad i apèl Adrien. Néna inn va dir aou konmsa ke i gaspiy pa in kari bishik konmsa. Mi néna in bon kamarad i apèl Adrien, mi pèsh la, mi sali ali. Ali, li pèsh bishik, li gingn bishik avèk li, mi ashté avèk li osi. Mé koman di, ba, éséy in kou, boukané, bishik, fré, Rivière des Marsouins. Hein. Mé figir aou, li donn pa parèy. Bernard, ou ozré ou ? Ébin, pétèt pa, ma zamé éséyé. Hein. Mé i doi èt si bon konm li di, hein. Safran èk tomat. Ou koné ke safran i mélanz bien èk tomat, sa ? Ou koné poukoi ? Hein ? Ou koné pa poukoi ? Parske i donn la bèl koulèr. Non, i donn in bèl rob. Non, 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 non. Parèy malba avèk kafrine. Ah, dakor. Oubien kaf avèk Ah ouais, malba, moin kafrine. Voilà, hein. Ou la vi, sa sé in bon mélanz, sa. Ben oui. Sa sé parèy tomat èk safran. Tomat èk safran. Oui, ah oui, mé i fé in bon mélanz. Ben voilà, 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 voilà. In bon métisaz. In bon métisaz. Mintnan, in ti morso lo tin dedan, i larg sa in ti pé an foutan. Parske lé oblizé larg ali an foutan, hein. Mon momon té fé konmsa. Sinon, sa lo gou pa parèy. Mon momon té fé konmsa, té larg. Ouais, ouais. Ou ashèt momon la larg ali an foutan, la, la. É osi, larg in pé an foutan, ou non, défoi, tazantan. Non, défoi, tazantan. Tazantan, hein. Hein, kan ou kuizine, ou larg in pé an foutan. Ah, moin osi, hein, voilà, kuizine ma fé an foutan, la, la, lé méyèr. Ah, mé bon. Ah bon ? Lo gou pa parèy. Lo gou pa parèy apré. I fo in pé foutan. La, ou kouv ali parske fo tomat i gingn in ti pé la vapèr. Mi rann ali son sos konm in kari poison. Voilà, voilà. Lé bon. Alé, à tout de suite. Hein, lé bon la. Fo bésé. Parske i fo li kui. Pa lé for, konmsa. Hein ? Konbien gram de bishik la ? La, mi koné pa. Ah, mi estim. Sa sé lo boukané k'ou la koup an ti morso. Ah, nou estim. Parske li té kroi ke sété de lardon. Ah, nou, nou estim. Sé pou sa mi di konplike. Non, parske li la komansé avèk dé lardon, konm li la èksplik talèr, hein. Voilà, hein. Donk, di kou, regard, la, fo bien krémé. Sé la sos kréol abitièl, bien krémé, voilà. Ke tout lo moun i fé. Konm in kari poison, voilà. Tout lo moun i gingn bien fé. Voilà. Non, mé ou di tout lo moun i gingn bien fé la. Voilà. Lo sekré ladan, hein. Lo sekré la. Hein ? Lé zépis. Voilà. La, ou mèt lo bishik dedan. Mé la, mon bishik dan Rivière des Marsouins. Rakont pa zistoir gramoun isi, oh, banna sra pa kontan. É tout bann pèshèr Rivière des Marsouins la. Hein, banna sra pa kontan. Ah oui, banna lé fièr de zot bishik é zot na rézon. Voilà, voilà, hein. Moin, sé la boul. Mèm pa. Bishik i sort de lot koté la mèr. Alé, voilà. Donk, sa, sé lo bishik de Rivière des Marsouins. Voilà. Bon. É apré, tout de suit. Tout de suit apré, ou rajout, ma fé atandri ali bien konm i fo. Ouais, ou la bien fé kui la. Bien atandri, bien atandri. Ouais, ouais. É moin, li na mèm prèsk la mèm konsistans, lo bishik. Ah bon, li na la mèm konsistans ke lo bishik la, ouais. Voilà. Prèsk parèy. Alor, donk, sé pou sa ou pé pèrmèt aou de rajout tout avèk. Voilà. Hein, lé bon. La, voilà, tout à fait. Hein, lé bon, hein. Oubli pa in ti pé kol anlèr, hein. Ouais, parske néna in pé kol anlèr isi. Ah oui. Ouais, hein, hein. Voilà. Ou èm pa lèksprésion la ? Sa ? Lèksprésion, ouais. Kan la pli va tonbé, va dékolé. Oui, madam. Sak li la pa di aou, ke son papa, sété in gran pèshèr de bishik de Saint-Benoît. Konm lo mien. Sété in gran pèshèr bishik de Sainte-Suzanne. Sété Hervé Chardonneré. Ah. Omaz ali. Omaz ali. Omaz a mésyé Hervé. Omaz ali. Alor, mi lès aou, eskiz amoin. É la, li tourn tout de suit ansanm de sa. La, mi tourn avèk. La, o dépar, mi pèrmèt amoin de mèt la kuiyèr dedan, konmsa, konmsa, konmsa. Ouais, ouais. Parske li komans. Apré, non. Apré, non. Apré, non. Apré, ou itiliz fourshèt oubien... Apré, fourshèt. Fourshèt oubien kayanm, oubien kayanm. Kayanm, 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 kayanm. La, mi lès ali la. Regard. Tu vois ? É la, dé fé pti, hein. Dé fé pti, pti, pti. Ah, mé dé fé pti, non, dé fé pti, hein, voilà. Ouais, ouais. La, mintnan, mi kouv ali pou ke lo bishik i larg son lo. Ouais. É kan li larg son lo, nou rovien apré. Mé bon, ok, alé. Bon, ou pé alé fé in pé mizik la mintnan la. Hein ? Mé lès banna alé fé in pé la mizik mintnan. Oui, bah, nou rovien talèr kan pourquoi pas, sa marsh, sa marsh, sa marsh. La ou la prèsk fini, ou la. Prèsk fini. La, i fo survèy ali kan mèm, hein. Oui, lès ali, lès ali trankil. Regard lo fé dsou, regard lo fé dsou. Ouais, ou la prèsk pa de fé dsou, regard sa. Prèsk pa de fé dsou. Moin la vi. Nou rovien talèr. Sé bon ? Danzéré. Ok. Sa va, sa avans, i avans, i avans. É ou kouv ali ou la, hein, pa konm in kari bishik ou dékouv. Non, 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 mi kouv ali. Ah, ou kouv, hein. Mé mi kouv ali pou ke lo ji, kan son sos ke li lèv la, mi èm bien ke li rant bien dan lo bishik, pou ke lo bishik i gonf in pé son sos, é li pran lé zépis. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Kan ou manz talèr, lé zépis lé inkli partou dedan. Lé zoli an tou ka, hein. Eh, mi sa éséy fé ali la kaz, moin. Éséy ali. Ah, mi sa éséyé, moin. Fo pa parlé la resèt pou éséyé mèm. Voilà, pou éséyé. Nou, nou kapab, nou, nou kapab, nou va éséyé. La mizik, konm la kuizine, sé konm la mizik, sé konm la mizik, sa, sé in partaz. Voilà, exactement. Ok. Bon, intérésan, lé bon alor, hein ? Na Bernard ki la komansé a prépar la tab laba. Bernard, ou la komansé a prépar la tab ou non ? Bah, konm dabitid. Mé bon, ok.